Ikol-ikol uluting lawaning walit. Ngipik-ngipik, ngipik-ngupuk-ngupuk désa. Ada apa? Déwa Ratu Agung. Sing amat-amat. Sing amat-amat liang paidupan déwék. Lamun anu pejani. Napi ci sané makaawinan kadi asapunika? Riantukan déwék. Ini mamarekan ring jagat ing bukit. Ngiring sapamargan Ida sugra tapik pangula. Manut titiang nénten keni kacakra wibawan Ida. Ida, Kyai Anglurah Panji Sandi. Ritatkala Ida magegebug ngebukin di batu lépang ditu di Lebah Manésa. Saget sida, sida kakasoran di batu lépang. Raris wénten pakedalan Ida Kyai Anglurah Panji Sakti. Ditu lantas di Lebah Manésané dadi bénjang pungkur, dadi bumi ané madan sangsit. Apa mawinan? Mapan sangsit mawit saking kruna Sang Wangsit sareng Sang Siap. Sang Wangsit silih sinunggil Delik Sandi. Sang Siap Balayuda ané marang pasiatan duka iri. Né jani lantas ané dadi manca dini di Lebah Manésa boya ja wénten sios. I Gusti Ketut Jelantik. Mangkin ngiring mabedabdag. Ngecekin parahyangan-parahyangan ané ada dini di bumi. Asik. Tut! Tut, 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 kartalatin beli. Gaé beras, gaé beras, maju, Tut, gaé beras, gaé beras, maju, Tut. Nduk sajan, ayo kita nduk sajan. Ayo. Bangun, bangun, bangun. Eh, berhasil, ikar, ikar, bayuné. Apa sing mengeluh, Man? Salah, salah. Séré ke séré ke di baju tu. Lantangnya penabuh ngangsal. Aduh. Ada nak angsal Truna Jaya, Bang. Nah, nggih. Tumbén buin maan ngayah mai. Tumbén buin maan ngayah mai kéto. Ring Pura Dalem Kelod. Oh, dini di Pura Dalem Kelod. Désa Sangsit. Désa Sangsit. Bo mulai bo tukang bombongané bo medikang jani dini né. Bo tukang bombong dia aja nih. Wah, biasané liu. Biasané liu. Wah, madérék ini. Wih. Biasa pidan. Semeton bo pada puas. Nu masih ramé. Ajoné bo cihna bakti sesemeton dini. Yén sing bakti dukening linggih Ida Betara. Aja. Ngéngkén mencari magadang dini sing kéto. Apa nang magadang kéné? Paling kéné. Paling nak mundur. Nak mundur, aja. Ini kan Bang Haji kan. Mereka. Nah. Meli kuud ka Penebel, ka toko meli kunyit. Artinya? Suud monto magamel, roko malunyit. Ah. Nah, buah berangan, buah kedonggong. Artinya? Tepuk tangan dong. Ah. Meli sumaga ka Kintamani. Cakep. Meli anggur ka Lokapaksa. Artiné? Anggur Madura. Mulut lemo. Yo, ci seken nek pantun, Bang. Bengke. Tumbén cuma tumbén jagung, kejar mati. Tuh, bocah bas keras, bas semangat, ci. Bas semangat. Eh, tapi sing engké. Cenik-cenik ge semangat. Oh, cenik semangat. Oh, nih, Bos. Semangat. Sehat. Sehat. Suapi, suapi. Menyalawi. Oh, menyalawi, gitu. Ini luung pengaturan penontonnya. Emang engké maksud ci? Ring Désa Sangsit, Bu. Terus asal ada topéng. Ayo. Asal ada adané pementasan. Oh. Cenik-cenik di muka. Oh, cenik-cenik di muka. Terus di muka. Ada mawinan? Ada artinya. Mana apa artinya? Désa Sangsit berarti mengedepankan generasi muda agar tetap dijaga dengan baik. Oh. Semakin berdepan pokoknya. Ayo. Semakin berdepan. Ibu-ibunya belakang. Belakang. Tua-tuanya di belakang. Kemudian tua-tua di belakang gitu. Ada artinya, Bu. Kenapa arti tua-tua di duri? Mani puan bah maluh, Mbak Iba. Di muka aja kewah, Mbak Iba. Orang Cibangko, tua-tua. Sing gitu. Ya, dadi gitu, perwadan sih. Tumbén ngayah nih. Matur, Ci, malu matur. Oh, matur, malu. Oh, ngéngké sepatutné Ci pang bisa maparilaksana mabasa né luung. Basa né luung. Oh, pang sing lo ati ini. Matur. Ayo matur, Pak. Matur. Oh, matur gitu, nak matur pang nyidang sinawang né cén bena, né cén pelih. Ané cén bena, ané cén pelih. Ayo. Mapan perda apa ada? Oh, perda bahasa Bali. Setiap hari Kemis nganggo baju adat lan bahasa Bali. Ayo. Ajegang seni budaya. Ini aja kan, Ci? Matur. Ayo, matur. Pang nyidang, ci matur jani pang seken nak sinawang kami tau saja tuh. Ini saja. Aja. Kar payu, kar payu. Matur, matur, Ci. Oh. Jani matur. Aja. Kar matur nih. Oh, matur. Mau betul bungut sini, mau jebok kelukat bungut sini dong. Maksudnya kéngkén? Kamu kar matur, nebang sih bungut. Jangan sing ada mau munyi. Polo kar matur nih, polo. Oh, kayu kar matur, anak. Om Swastiastu. Né dén nu sadar. Mana dén? Sisané bo pada ijo, kada ratmané bo. Ijo. Kamu orang. Kéngkén yang orang Om Swastiastu, kéngkén sepatutné. Harus masih balas. Oh, balas. Oh. Nyangkut panglima. Oh, harus dulu nyangkut panglima nih. Cenik-cenik gedé inget ini di belakang ijo kada anak mané waduh ini ada yang ada hitam kucing doh. Oh, beda mana? Cari. Ngisi apa? Bisa ngapain? Lihat sama ada apa? Oh, ibu itu mah tinggi lo, mau tinggal nang apa lo? Oh. Timpalnya mulai saya ketawa lo saya. Ini orang dulu dari dia. Nah, orang ini sampai jam 11. Oh, saja jam 11. Ini Betara kan kayun gadang, makin deh, udah mandi baru gadang itu Betara, gitu, ya. Oh, kan kayun gadang. Kalau ini Pak Jero. Siapa orang ini? Pak Jero. Jeronya. Kobra. Wah. Jero kobra. Paling berbahaya dong. Oke, oke. Inang-inang untungan bisa. Wah. Wah, iya, Jero. Di samping ada jeruk oblong. Sing ada bener lénan. Di belakang rumahnya anggur merah, cap orang tua. Oh, itu tomblok-tomblokané. Tomblokané wayah-wayah né sing ya aku aja anggur merah, bang, bolongané kadang ngelandahang sing seket. Paica, paica, dan biasa ada aja tunas. Aja. Sing ada. Nah, itu biasa. Tadi. Aduh, yang ngomongang zaman jani, Beli. Oh, saja zaman jani kéngkén, Dut. Jak mula antik mekerjang serba globalisasi, internet praktis dan lain sebagainya. Aja mula gitu, cara jani. Nah, cara jani né, dong. Mbok kéweh-kéweh jani urusan anak muda. Maksudnya kéngkén kéweh né urusan anak muda? Iya, yén cara pidan. Aja pidan. Mulutmu harimaumu. Oh, mulutmu harimaumu. Yén jani sing. Apa? Jempolmu harimaumu. Oh, dah, dah, dah. Jarimu harimaumu. Jarimu harimaumu jani. Iya, ibu-ibu pidan ajak maturan. Aja. Lén yo. Oke. Mbok, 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 ini ke sanggah. Oh. Mbok bahang banten ke sanggah. Mbok, milu nutung ke sanggah. Aja. Sing mbok nganggo HP, sing nganggo handphone yo. Oh, pidan. Pidan. Yén cara jani né. Boleh. Oke, oke. Mancang ngunggahang canang bisa ping telu ngunggah canangé to. Maksudnya ping telu ngunggah kéngkén? Ané pertama di Wayan Facebook. Ah. Terus? Ané kedua? Ketut WA. Ah. Ketiga? Nyoman Instagram. Wih. Mancang Ida Betara man lungsuran to. Yén jani ibu-ibu neked pura sing nyak maturan. Kéngkén. Yén pidan canang kecela. Ah, saja. Jani sing. Apa? HP. HP aja lah. HP kecela jani neked di pura lén, Bu. Kéngkén. Mbok. Coba. Kéngkén to. Kéngkén né. Foto. Itu kan. Selfie, selfie. Selfie. Ini foto tuh selfie. Selfie. Oh, selfie. Selfie dong. Oh. Mémé cai kok puan bo nyangkepang banjar. Oke, Ken. Sangkepang aja banjar itu. Ada kita sangkepang mémé sini. Waktu ini kan keminggi. Aja. Mémé cai bo kuwi paling aktif di Facebook, bro. Oh, aktif di Facebook. Asal ngayah, jani ngayah live di Facebook. Oh, live di Facebook, Bang. Oh, ngayah Bang Banten live di Facebook. Oh, Facebook Pro gitu. Wah, waktu ini berjang renteng live di Facebook mesti. Oke, itu. Oke. HP-né Elimo Kenawan bisa HP. Oh. Live ini. Wah, halo guys, berjang renteng guys. Ah, di mana kiri bisa lupa. Siapa? Mungkul matané di HP ini. Saya. Tumpahné ini pucet ini. Sanggul timpalé pucet busuk. Bisa bukan nas. Mau kudus nasi paling itu sangkepang mémé ini. Lagi suruh ajak ke desa. Itu ke mémé ini bener ada Betara apa dupa. Benar live di Facebook. Eh, live guys, live. Ngenyo, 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 ngenyo. Oh. Udah, sanggul. Sanggulnya udah mau 3 hari ngejar. Celengnya mah nanti ngalih nepuk mémé jangan sanggul. Tapi saya kengken tuh ada anak semangat ibu-ibu. Oh, semangat. Cara kurang cai, Mas. Iya, kan? Kawan sih semangat bangun. Iya, kan? Semangat jam 5 bangun. Jam 5 mau bangun? Aja yang 5 semua. Berarti rajin, Bang. Rajin. Suud tuh mau payas. Mau payas? Oh, mau payas. Hah? Mau suud mau payas. Hah? Maro ya mau sugi. Oh. Oke, oke, oke. Jam 5 bangun. Jam 5 bangun. Suud tuh mau payas. Oh, mari bangun mau payas. Aja, mau suud mau payas. Hah? Maro ya mau sugi. Nu, nu, hidup mengaji nih, nu. Nah, asu maro nu. Nu, hidup. Ngejek sih, boleh. Kayak tamak turbo, Bang, nyet. Ada nyet orang nas kerja. Ah, di maro bangun, mau kuku maro bangun, sih ke paon nanti malu. Oh, ke paon malu. Ke paon nyakan dan lain sebagainya. Maro meseh. Oh, gitu. Maro mesugi. Oh. Bangsa dia sih mesti mesugi. Oh, mesugi malu, maro mesugi. Bisa ngegeng, kita semangat ibu-ibu nih. Ah, saya. Cara pisaga satu macam tuh. Engkén dong. Woi, ibu udah di pura dah kan kita. Engkén. Woi, ini lima ini mesti gelah. Mesti gelah. Oh, lima, lima mesti gelah. Kencang mesti. Wah. Asal ke pura. Hah? Kesiap-kesiap jero mangku. Tadi kesiap. Mak, mang rene mangku dong. Semua puyung, raris semua. Meriang. Meriang. Salah munyi mbah jero pemangku nih tuh. Kuliang gelang pisakan ya. Ajak, oh, kuliang gelang itu kira. Oh, meriang. Oh, iya. Oh, inggih betul. Meriang. Langsung ke UGD, Pak. Jantung kok mangku nih, Pak. Aduh, sing seken. Oh, iya, iya. Yén zaman pidan aja zaman jani cok sanget lénan. Oh, lénan yang dari cik, ya, kan? Yén pidan agamané spiritual nih. Oh, agama spiritual. Yén jani sing Aja. Agama selfie-tual. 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 Kita mau pegang di HP, yang apa-apa aja di HP ada. Pokoknya di HP ada. Mantra jero mangku ketik dan waduh di HP aja. Ada mantra jero mangku. Oh, ada. Sing nawang. Masa yang sing nawang? Cang, mantan mangku, Cang. Wih, ci mantan mangku, cang jeneng, cang jeneng ci. Wah, walaupun jenengku gini, aku mantan mangku, Bos. Mun kéngkén sing lantas suud jak pada pemangku. Wah, ini mau pecat sih. Mau pecat ini mangku, mangku apa mau pecat? Nah, tuh mesti ngerti ya. Oh, mau kéngkén, mau kéngkén. Nyén yo pelih kira-kira. Masa aja kéngkén satuan. Cang nak tundéna dadi mangku jak kraman. Oh, dadi mangku sih. Oh, kan nyak-nyak kan, Cang. Oh, benar. Tapi cang terus terang. Mau kéngkén. Cang dadi pemangku nak profesional. Mau profesional kéngkén. Cang yang ngantar tergantung isin sesari tadi. Oh, tergantung sesari, cing antar ini. Tergantung sesari. Mau contoh nih. Amun sesariné panak léak. Panak léak maksud sih? Retno Mangali. Ah, Retno Mangali. 5.000. Oh, 5.000 saja. Sing nganggon gendong. Oke, oke. Gendongnya satu setengah, sing sesari 5.000, bisa 1.495.000, amat tuh. Tuh, gitu, gitu. Masa kalau kena mau kéngkén mantrané? Tetap mantra biasa ya. Oh, mantra biasa mau kéngkén mantrané. Sudah tuh. Cek mantrané. Dalam hati. Mantrané dalam hati tuh. Sesari 5.000. Oh, 5.000 dalam hati mantrané. Beli nasi kuning sih mulai. Orang. Kayak Mangali. Oh, iya, Mangali. Oke, oke, lanjut nih. Amun pamuji mantrané gedé. Oh, saja. Bén roti yang on. Oke, oke, mie roti. Sele. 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 Saja. Sele ya, sele, le. Oh. Nah, oke. Nganggo dupa telu. Oh, nganggo dupa telu. Mas, susuk 20.000 tuh. Oh, beli dupa ke Mangali. Oh, dupa lima kali. Saja. Nganggo, terus ya. Oke, oke. Oh. Ci, ci, ci mau mantra apa mekong? Mau mantra, mantra apa gitu, masakan? Sesari selain anak om ini makan. Oh, om ini makan. Dia lagi lebih. Oh, saja. Amun dok makan lebih, lebih ya mesti sesari ini. Kan kuda biasanya. Getah nangko, om. Getah nangko kuda. Seket, 50.000. 50.000. Ngomong ngéngkén lén, Bin. Lén, oke, oke. Oh, mati. Duh, ini muka lagi kenapa nih mati? Tidurin aja ngeremang, ngeremang. Nah, man, seket, man, bayu gedé. Man, mau bayu égar, bayu gedé, ah. Apa lu ngomong dong? Pang lengkap. Aja. Misi gento. Aja. Misi dupa. Aja. Misi bunga. Ah, lengkap. Penekang sesariné. Kuda. Munyin barong, mon. Oh, munyin barong kuda. Oh, satak. Satak. Awai ngantos ping lima buat ngidang beli gento baru dah. Oh, ping lima ke bang gento baru? Sing perlu nyicil. Belengkap dah. Belengkap. Ngangon santun mah menggenap. Oh, jangkep terus ada. Santun negak jero mangku yang marah sing negak jero mangku. Mengegen. Mau jujur sing ngelindang ya biasa. Mangku apa ngelindang apa bajro? Mas sehari ini sing karo entut. Enggak, Ci. Amun satak lén. Mengegen. Gua negak mangku. Oh, negak, ngegen. Gua ya, silone nih. Oh, ini mara Ida Betara Maha Mengerti kali ini. Oh, Ida Betara Maha Mengerti. Mang santune di muka aja. Aja. Satakane ngenyirang yang idang pangati memego di satakane. Kan mangke pang ngenyir satakane. Woi, pang tepuk. Oh, pang tepuk. Pang tepuk satakane. Dupa kesel. Oh, dupa kesel. Yang idang pas mandro pang pompokan matane. Itu mandro. Satak nih. Oh, satak. Sing main-main nih. Aja sing main-main. Bunga adalah. Memeh. Yang idang wong tekne pang caro Taman Bung Karno nah. Wong bunga. Bunga. Lén mandrone. Ngomong keke mantrane. Yang idang leneng pang ati ajam tengah krama pang ati bon negak. Memeh. Satak nih. Satak ajam tengah yang leneng. Sing main-main nih. Memeh. Lén mandrone. Ngomong keke mantrane. Om Aditya Siya Parang Jyoti Rakta Teja Namastuti Sirwangkaja Madhyastha Bhaskara Ya Namastuti. Om Rohang Ring Syah Parama Siwa Raditya Ya Namastuti. Oyong, oyong. Satu ini kan sing lene, mau idam, bin sing ledat kene, bin sing idam, bin sing ledat kene, men kengken tuh. Satak sesarinya tole-tole masih keramane emaknya kan. Dupane apa so? Dupa apa so? Satakane ngenyir tole-tole masih satakane ngamah dupa. Lembon negak awai satakane ngamah dupa, pocol negak. Tuh mulai tuh sangkep banget ya banyarannya lagi tinggi masih. Pecat langsung. Pecat langsung. Oh, goreng, goreng beli. Yen ci dadi pemangku, do ci berpikir materialistis. Maksudnya? Mapan pemangku tuh bengelarang eka jati. Hah? Sing dadi buin ke materialistis, bo mulai memuja linggih Ida Betara. Oh, sing gegae. Bang spiritual sing gegae, sing tuh. Mana apa tuh? Itu sebuah kewajiban ngayah untuk Ida Betara. Sing dadi dijadikan lahan bisnis. Oh, swadarma namanya. Swadarma tuh. Oh, gitu. Kadang juga dadi ngalih gaé gitu. Sing, lén né mak gaé ci ngawag. Oké. Makané yén jani raga melah-melah nolih ke gumin Bali. Kadi rasa mau balik kan? Mau balik kan? Anak bajang-bajang idang dadi nak sulinggih gitu. Oh, bajang. Alusan mediksa waktuné nepuk sulinggih meli dulang, meli tepuk ke hotél gitu. Orang ulang, meli lampuné mati ango gitu. Oh, gitu sulinggih kan? Oh, gitu jani. Tapi dan Aci, apa adané dong orang ngonyang sulinggih itu sing. Oh, gitu. Hanya beberapa oknum ya. Hanya beberapa oknum. Pang sing general orang ci sulinggih jelék sing gitu. Nah. Tahu Aci apa arti sulinggih? Sulinggih. Su arti luwih, linggih berarti genah. Oké. Mapan ida mapragayan sulinggih, suba magenah ané tongos, ané luwih, ané becik. To madan sulinggih. Nah, coba. Pang sing ngawang-ngawang, mula saja bawa mabading gumi jani. Mabading gumi jani. Ibidan. Hah? Nak meli kacang tanah. Nak meli kacang tanah. Yén jani nak ngadep tanah kacang. Tanah kacang maksudnya? Tanah, tanah aluh, tanah kacang kacang. Oh, saja liu nek ngadep tanah. Jani makané ada istilah sugih nek ngadep tanah. Saja. Iya, ibidan. Ibidan. Apa adané meli, idang ada bakso. Hah? Idang meli tanah. Idang meli tanah. Yén cara jani, hah? Meli tanah, apa, ngadep tanah, pang idang meli bakso. Ah, dong. Itu mabading gumi né. Ada bin yén cara bidan. Hah? Mati malu mara manyut. Yén cara jani manyut malu mara mati. Maksudnya? Tuh di Aceh tsunami. Kan manyut malu mara mati. Asalnya. Oh. Oh, ada anyut malu mara mati. Anyut malu mara mati. Itu mabading alihan gumi ada né. Apa jani gumi kali Semara, kali Yuga. Oh, oh. Sing ada macam-macam apa. Ya gumi pokoknya. Yén cara jani né, Déwa. Oké. Di gumi Sangsit. Aja. Bobeng kuda kadén ngayah beli braya dini. Aja. Asa nglarang ané madan yadnya gedé. Oh. Misi buku margi topéng sida karya. Oh. Ijing ada lé. Oké. Mangda pang kejangkepin antuk sané kekiranganné sing kéto. Aja. Coba sesuman topéng sida karya. Ah. Mun awita ada ané kuang-kuang, tut. Saja. Jani sida karya nyangkepin pang petunggilan siwa kelawaning Buddha. Ah, pang tunggal. Pang tunggal, pang dadi besik. Jani, jani raga ngelarang yadnya né. Kal ngupa pira perayaan-perayaan. Mirip ada krama ané lakar ngayah. Wah, ada krama maksudnya né. Oh, coba ini ci alih. Alih krama né, ada krama lakar ngayah. Nak Ida Betara tan kayun makada. Oh, bejang né. Pak Jero Mangku betepuk ngundang jam pisan. Kamu ngundang né? Ya, pokoknya sampai jam 11. Nah, besik, alih krama besik. Oh, alih krama. Nah, besik ya. Oh, nah, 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 nah. Nah, ci, nah, alih. Ada jam. Oh, jam, alih. Oh, nah. Iya. Jam. Terus, terus. Hah? Aduh, kok jalan? Aduh. Kéto ngelah beli kéweh, citné pas gedé. Jalan kéweh nungkuk sing beneh gitu. Nah, yang akan ada krama ya ada nang ayah nih, ngaleng, ngaleng, ngaleng. Pas yang ngaleng bedog. Ya sing rambut. Aduh. Jangan malu. Nembuk curiga kéné dong. Cara céléng kehilangan bangkung. Maksud céléng kehilangan bangkung? Mencet gedé, awak gedé kéné juga. Cara paling aneh bangkung ini aja, gitu. Ini mau semangat, semangat. Oh, semangat, oh, semangat ya? Semangat. Oh, semangat. Pokoknya yang gini udah pada jangan aja semangat. Oh, ngiringan untuk kita harus semangat. Ada aja. Sing tadi lembek. Oke. Adi, adi, ini dia udah beli jangan marah kami. Gedéné adi patut. Oh. Oh. Dia dongkang cang pelék. Wah. Aduh. Ih, saya. Oké, nang ini, nang ini. Nang Madura. Nang Yadnya. Nama Yadnya, nang Yadnya. Langgar ayam. Apa dari ayam? Apa tadi? Siapa bisa? Cara cang marung ngigel, ngigel bisa. Ngigel apa? Ngigel. Cenik-cenik kok ada ngigel bisa. Ngigel sing bisa. Sing bisa ngigel. Sing bisa. Kéné, kéné. Mengening, mengening. Mengening sing bisa. Sing bisa mengening. Ayo. Ah, kéné, kéné. Tembang, tembang bisa. Sing bisa. Sing bisa tembang. Sing bisa, sing. Mesti mau tembang sing bisa, mengening sing bisa, ngigel sing apa sih sing bisa? Lama, eh? Eh? Oh, jogéd lagi, jogéd. Eh, ci cocok jogéd, ci. Oké, oké. Ci nyak gedé. Jogéd, jogéd. Lumut, eh. Nyak lumut, nyak lumut. Pasti pas naik ke Sinabung saya, balik jogéd, tau. Dah. Oh. Tawang aja Bapak, aja Erwin. Ah, nah, malu, nah, malu, nah, malu, nah, kan. Adi pada gedé ni. Ini, Bu, gambaran cang bidang ke sini. Oh, ke sini. Ini jenengnya. Oh. Mana aku bisa ngayah? Ngamah. Oh, ngayah ini. Oh, ngayah. Jadi ngayah kerauhan. Adi kerauhan saya ngayah. Mun kan beda biasanya coba. Wah. Modalnya kerauhan kan. Ci konen teh kerauhan di dadian awaké, ci. Mengengken yang mana? Yén ci kerauhan di dadian awaké, teh kena pistol. Maksud sih? Waktuné dadian saya, dadian cak selé. Aja. Jero mangku pengayah aja lima. Aja. Ben, ben uang asuh coba kerauhan yang aja. Sing ada utang urusan. Mengengken jero mangku di dadian, ci. Kan jero mangku ada lima yang uang asuh kerauhan. Mengengken akhirnya. Lah, wah, jero mangkuné. Diajak ke papat, milu kerauhan jero mangkuné utang urusan. Mana dosen dia? Anaké bebecéné begentok mulai jero mangku. Iya. Mulai nyemak pistol. Petuaku pistolé, srek. Oh. Yén saja Ida Betara mayun di deket-deket iki maju satu-satu, ya. Mana kan akhirnya? Mau kejang, kadang. Takut Ida Betara udah pistol gitu kan. Anu dong. Di rakyat saya sih kerauhan, tembak atas ini. Ya, macam-macam aja. Oh, sing adi kerauhan awang-awang. Sing adi, sing kerauhan awang-awang, sing kerauhan. Kan, oke, kan gitu caranya. Enggak. Olah jako batinan, ngalih agulikan, ying sing seh. Wah, ini lemut-lemut yang kerauhan. Nak tu, nak tuah, nak tuah gendingan, do. Do, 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 do. Kedang gending mara jero mangku dari sanjo, perjanian sing kerauhan. Mempang seru, kalau pang odal pang seru, pang mesti kerauhan. Ada sing begitu. Sing tadi gitu. Itu kalau aja kita bertaruh tentu lu kerauhan. Kesurupan ada itu. Oh, melenan siapa kerauhan kesurupan? Melenan. Kenapa melenan nih? Iya, nak kesurupan. Oh. Banyak faktor bisa. Banyak faktor. Ada masalah bisa. Masalah. Ngelah utang liu. Oh. Ngelah janda liu sing idang urusan. Wah, bisa. Oh, sing idang apa janda? Ah, itu kesurupan adanya. Oh, psikologis kan. Psikologis kan udah. Aku nak kerauhan tuh, Le. Oke, kena kerauhan. Aku mau bawa sana, napi sané kekirangan jadnyané pun napi jadnyané niki sampun mabagiankan utang gitu. Betul, nak kerauhan. Betul, nak kerauhan sekali gitu. Oh, padahal ada arti kawan-kawan. Yo, halo-halo, mara jani kerauhan, perjanian mumpung jero gedé. Kan itu biasanya pada jero mangku. Sing ada gitu. Oh, yang ada. Dah, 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 dah. Oh, yang ada, ada, ada. Jadi kan. Buatlah waktu nih. Nah, panjangnya juga jangkep. Oh, jangkep, ya, nih. Nah, sampai jam 11 mau waktu. Saja. Jadi sih, ringan. Oh, nangkil dia dalam video. Nangkil dia dalam video karya, cang nyangro dini. Ayo. Nah, pang ya nanya, pang mengajar. Oh, iya. Nah, pang ingat, pang lagu karya. Ayo. Nah. Oh, dia, dia, dia.